ma hubanta haganupan. Selamat Pesta Paskah ma hubanta haganupan tene. Bani panorang on malas tumang uhurta, halani domma ibogei hita, janah irayahon hita ari parpuhoon ni Jesus bani panorang on. Halani ai na sihol manangar barita malas ni uhur hita, marhiteihon ni hata ni Tuhan Naibata hubanta, jadi bani panorang on ipasirsir hita ma hadirionta, uhur ampa pikiranta, na laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhan, terlebih na sihol manangar hata ni Tuhan hita bani panorang on. Halani ai, paima itangar hita hata ni Tuhan Naibata, sada ma hita bagas tonggo, martonggo ma hita. Ham ale Tuhan Naibata Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih ma Bamu Tuhan bani panorang on, ibere Ham pasu-pasu janah holong-Mu hubannami marsada-sada. Ase pe tongon Tuhan ibagas rumah nami bei hanami bani panorang on, halani na masa na idompakkon hanami tongon Tuhan bani panorang on. Tapi Bapa, lang ai na gabe sipanlanglangi bannami, na laho pajumpah pakon Ham, na laho mamuji pasangapkon goran-Mu, bahkan na sihol mamestahon ari parpuhoon-Mu hanami bani panorang on. Halani ai tongon Tuhan, ojur Ham ma hanami, ase hanami boi tongon Tuhan ibagas na marmalas ni uhur, mamestahon ari parpuhoon-Mu in tongon Tuhan. Jadi bani panorang on, sihol marmalas ni uhur hanami homa tongon Tuhan manangar barita na malas ni uhur pasal ari parpuhoon-Mu in. Halani ai tongon Tuhan, sihol itangar hanami hata hagoluhan na humbamu, bere Ham ma uhur ampa pikiran na torang hubannami marsada-sada, ase boi tongon hanami manangar, mangarusi, janah mangkorjahon hata-Mu ibagas pargoluhan nami siganup ari. Ibagas Kristus Jesus, ijalo hanami ma hata hagoluhan na humbamu. Amen. Hita haganupan, horas ma hubanta haganupan. Hata ni Naibata banta bani Pesta Paskah bani panorang on, ai ma ibuat humbani Injil Mateus bindu 28, ayat 1 das hubani ayat 10. Sonon ma nini hata ni Tuhan Naibata pasal mulak manggoluh Tuhan Jesus, ipatalar dirini bani dua susian naboru. Tapi sanggah mulai ope marlangat-langat ari, bani ari parlobei dob salpu Sabat, roh ma si Maria Magdalena ampa si Maria na sada nari manonggor tanoman ai. Anjaha tonggor ma, masa do lalo bolon, ai tuad do malekat ni Tuhan hun nagori atas, idohori ma batu ai, iguling ma ai lanjar hundul i atasni. Ia rupani songon hilap do, anjaha pakeanni putih songon salju. Jadi hitir-hitir ma parjaga ai ibahen biar ni uhur ni sidea hira na matei do. Tapi nini malekat ai ma dompak naboru ai: Ulang mabiar nasiam, ai hubotoh do, Jesus na dob pinarsilangkon ai do na pinindahan nasiam. Seng ijon be Ia, domma puho Ia, songon na hinatahonni hinan. Padohor nasiam ma, tonggor nasiam ge ianan hatibalanni on. Podas ma nasiam laho hubani susianni, patugahkon na dob puho Ia humbani na matei. Lobeianni do nasiam laho hu Galilea, anjaha ijai ma idahon nasiam Ia. Tonggor ma, domma hupatugah ai bani nasiam. Jadi podas ma sidea misir hun tanoman ai, mabiar anjaha marmalas ni uhur tumang. Marlintun do sidea laho patugahkon ai hubani susianni. Tapi roh ma Jesus manjumpahkon sidea, nini ma: Dame ma bani nasiam. Jadi idohori sidea ma Ia, irohop sidea ma naheini lanjar manrogop i lobeini. Jadi ihatahon Jesus ma hubani sidea: Ulang nasiam mabiar, lahon ma nasiam, patugahkon bani susianku, ase laho sidea hu Galilea, ijai ma idahon ni sidea Ahu. Amen. Sonai ma das ni hata ni Tuhan Naibata. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, barita pasal parpuhoon ni Jesus atap pe kebangkitan Tuhan Yesus bukanlah rekayasa tene. Atap pe bukanlah sebuah dongeng seribu satu mimpi tene. Tapi ini adalah merupakan sebuah kebenaran janah nyata tene. Hita haganupan, pasal parpuhoon ni Jesus ataupun kebangkitan Tuhan Yesus adalah merupakan penggenapan humbani hata ni Tuhan Jesus na ongga ipadasni hubani susianni tene, na tarsurat bani Mateus 17 ayat 22 das hubani ayat 23. Ihatahon ijai, ondoskonon ma Anak ni jolma in hubagas tangan ni halak, gabe bunuhon ni sidea ma Ia, dob ai pagoluhon do Ia bani ari patoluhon. Artini paima Jesus mati di kayu parsilang, domma hape ongga Ia patugahkon pasal parpuhoonni on hubani susianni tene. Janah malas tumang uhurta, ternyata aha na domma ongga pinadas ni Jesus bani panorang ai, paima Ia marujung goluh atap pe paima Ia mate di kayu parsilang, genap ma. Sonari ibotoh hita ma tene, bahasa memang apa yang sudah dijanjikan pasal parpuhoonni bani ari patoluhon terjadi tene. Artini memang anggo sahalak pedangdut, ai ma Rhoma Irama, ibagas laguni mangkatahon, kau yang berjanji, kau yang mengingkari, kau yang mulai, kau yang mengakhiri, nini tene. Ya, itulah manusia. Manusia sering sekali berjanji, tapi dia juga mengingkari apa yang pernah dijanjikan itu. Tapi hita haganupan, Bapa Inang na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, Jesus, Tuhan Naibata, lang adong kamus ni songon ai tene. Lang adong kamus ni Dia yang berjanji untuk manggoluh humbani hamatean, tapi Dia mengingkari itu. Tapi apa yang sudah pernah dijanjikan, terkhusus na isobut ibagas Bibelta on, ibagas hata ni Tuhan Naibata, Dia pasti menepatinya. Artinya semua janji yang sudah Tuhan ucapkan, yang sudah Tuhan janjikan, pasti akan ditepati, lang songon lagu ni Rhoma Irama ai nongkan ai tene. Jadi, pasal parpuhoon ni Jesus ini adalah merupakan sebuah good news hubanta. Barita malas ni uhur hubanta tene. Karena apa? Halani hita haganupan, ihatahon ibagas Johannes bahasa Jesus ai ma parpuhoon pakon hagoluhan. Yesus adalah kebangkitan dan hidup. Marhiteihon ni parpuhoon ni Jesus on, sihol patuduhkon hubanta bahasa memang Yesus itu bukan hanya sebagai sipaluah, tetapi Dia menunjukkan bahasa Ia ai ma penguasa ni goluh. Dia menunjukkan bagaimana kuasa ni Naibata na dahsyat ai tene. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, ini adalah merupakan sebuah barita malas ni uhur pasal kebangkitan Yesus. Malas do tumang uhurta ketika kita domma manangar pasal parpuhoon ni Jesus. Karena apa? Karena Yesus sudah mantaluhon parjabolon ni dosa, janah domma mantaluhon hamatean. Jadi kita ini sudah manggoluh tene. Domma ipagoluh Tuhan Naibata hita marhiteihon ni parpuhoon ni Tuhan Jesus Kristus. Kita tidak lagi hidup di dalam kegelapan, tapi kita sudah hidup di dalam kehidupan tene. Halani ai hita haganupan, anggo ni nongkan ai manangar barita pasal parpuhoon on, Maria Magdalena pakon si Maria, bahkan nini nongkan ai bani ayat 4, parjaga ni kuburan ai, hitir-hitir, mabiar do sidea mangidah na masa bani panorang ai. Halani aha? Ketika sidea sihol berziarah hu kuburan ni Jesus, tapi sidea tarsonggot mangidah, lang adong be ididah sidea mayat ni Jesus bani panorang ai. Ija do Tuhan nami, ija do Jesus? Mungkin seperti itu yang ada di dalam pemikiran mereka tene. Tetapi ibagas goluhta tene, ra do hita homa songon on. Kita sering sekali hitir-hitir. Apalagi na masa bani panorang on, hitir-hitir hita manangar pasal virus corona, COVID-19, di mana semakin hari atau tiap hari ratusan jiwa yang direnggut tene. Ratusan nyawa yang direnggut. Atau pe banyak sekali korban-korban virus corona on. Kita hitir-hitir, kita mabiar, kita gobir tene na mandompakkon na masa ibagas goluhta. Tapi aha na ipatugah hubanta? Hassi pe nongkan ai ibagas na hitir-hitir sidea, ibagas na mabiar sidea, tetapi ada satu hal yang menjadi sebuah pengharapan, kekuatan hubani sidea. Ihatahon bani ayat 5 pakon ayat 10, ulang nasiam mabiar nini. Jadi on ma homa na sihol ipatugah Tuhan Naibata hubanta, na sihol mandompakkon na masa ibagas goluhta on. Jangan takut. pasal aha pe na masa ibagas goluhta tene. Anggo ibagas na satahun ada 365 hari tene, ibagas Bibelta pe anggo ibasa hita, ada 365 kali Tuhan mengatakan, "Jangan takut, ulang gobir," tene. Artini tiap ari do Tuhan Naibata mangkatahon, "Ulang mabiar, ulang gobir." Bahkan Tuhan Naibata bukan hanya sebatas mengatakan ulang mabiar, ulang gobir, tapi sirsir do Ia mangkasomani hita na laho mandompakkon haganupan na masa ibagas goluhta on tene. Itu yang pertama. Baru na paduahon, nongkan ai bani mungkahni sidea mabiar mangidah na masa bani panorang ai. Tetapi justru ketika nongkan ai bani mungkahni sidea takut, bani mungkahni sidea mabiar, tetapi bani akhir cerita on nongkan ai isobut hubanta bahasa marhiteihon ni barita pasal parpuhoon ni Jesus, yang awalnya mereka mabiar, yang awalnya mereka gobir, yang awalnya mereka hitir-hitir nongkan ai na isobut bani teks ambilanta ibagas cerita atap pe bani ayat 10 isobut ijai. Habiaran atap pe uhur na mabiar ai nongkan ai na bani mungkahni berubah menjadi semangat tene. Artini mereka semangat, isobut nongkan ai marlintun do sidea. Semangat do sidea na laho patugahkon ai hubani susian ni Jesus. Semangat do sidea na laho menjadi saksi pasal parpuhoon ni Jesus tene. Jadi bagaimana dengan kita, Bapa Inang hita haganupan? Ketika kita sudah mendengar barita malas ni uhur on pasal parpuhoon ni Tuhan Jesus, apakah kita juga seperti mereka? Semangat do sidea, marlintun do nani hita on na laho gabe saksi pasal parpuhoon ni Jesus? Semangat atap pe marlintun kisah do nani hita on na laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhan Naibata? Songon na isobut nongkan ai bani ayat 9, irohop sidea ma naheini, lanjar manrogop ma sidea i lobei ni Tuhan ai nongkan ai. Jadi bagaimana dengan kita? Ketika kita sudah hidup di dalam Kristus, domma itandai hita ise Tuhan Naibata na isombah hita ai nongkan ai, apakah kita juga mau manrohop janah manrogop hu lobei-lobei ni Tuhan Naibata na sihol mamuji pasangapkon goran ni Tuhan Naibata? Ini yang menjadi refleksi ni hubanta haganupan tene. Baru na patoluhon, marhiteihon ni barita pasal kebangkitan Tuhan Yesus dari kematian, semua orang juga pasti menginginkan, mengharapkan yang namanya bangkit tene. Bangkit dari kegalauan bani anak muda. Bangkit dari keterpurukan, mungkin pasal pekerjaan tene. Bangkit semangatni tene. Kan ai do? Bangkit perekonomianni. Jadi hita haganupan pasti menginginkan, mengharapkan yang namanya kebangkitan. Bahkan kita juga menginginkan supaya kita bangkit tene dari kematian bani ari simagira, songon na ipelajari hita tene secara ajaran Kristen tene. Kita menginginkan kebangkitan. Halani ai malas ma uhurta, karena kita sudah manjalo kebangkitan ai nongkan ai. Hita domma bangkit riap pakon Jesus tene. Bangkit dari parjabolonan dosa, bahkan bangkit dari kematian. Malas tumang uhurta ketika kita sudah manjalo kebangkitan ai tene, na rohni humbani Tuhan Jesus. Baru na kemudian yang terakhir, na sihol ipadas hanami hu tongah-tongahta. Ketika kita sudah manjalohon, ketika kita sudah mamestahon ari parpuhoon ni Tuhan Jesus, domma riap hita monang riap pakon Jesus, monang mantaluhon parjabolonon ni dosa, monang mantaluhon kematian. Jadi sebagai orang yang sudah manjalohon hamonangan ai nongkan ai, orang yang sudah manjalohon hagoluhan ai nongkan ai, apakah responta? Aha ma na boi ibahen hita tene sebagai ucapan syukur, sebagai ucapan terima kasihta hubani Tuhan Jesus yang sudah puho humbani hamatean ai nongkan ai? Bapa Inang hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Awalni hita nongkan ai sudah kotor tene. Nongkan ai kita itu hidup di dalam kegelapan. Kita itu masih hidup di dalam kegelapan, parjabolon ni dosa tene. Tapi marhiteihon ni Tuhan Jesus Kristus tene, yang nongkan ai hidup di dalam kegelapan, hidup di dalam parjabolonon ni dosa, Jesus mati di kayu parsilang, bahkan Dia manggoluh bangkit dari ari patoluhon. Jadi hidup kita yang di dalam kegelapan tadi, hidup kita di dalam parjabolonan ni dosa ai nongkan ai, bisa menjadi putih tene, bersih, bening songon bah on. Halani ai malas ma uhurta, halani domma tongon ipapansing Tuhan Naibata hita tene. Sudah bangkit Yesus dari kematian. Halani ai bapa inang hita haganupan, songon na isobut Paulus ibagas Galatia ai, namun hidup yang kuhidupi sekarang bukanlah hidupku, tetapi hidup di dalam Kristus. Halani ai bani pesta Paskahta bani panorang on, mari kita manggoluh ibagas Kristus. Borsih ma tongon paruhuranta, pikiranta, bahkan parlahouta tene. Borsih ma tongon dirinta, janah bulus ma uhurta, tulus ma uhurta, bahkan patuduhkon hita ma semangatta, songon semangat ni Maria pakon Maria Magdalena ai nongkan ai, na laho manrogop hu lobei-lobei ni Tuhan Naibata, mamuji pasangapkon goran ni Tuhan Naibata. Ingat, kita sudah putih, kita sudah dibersihkan dari parjabolonan ni dosa, kita sudah menang dari kematian, bahkan parjabolonan ni dosa. Jadi yang menjadi sukun-sukun, apa yang bisa kita lakukan, lakukanlah itu sesuai humbani harosuh ni Tuhan Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu ale Jesus, na domma puho han hamatean. Domma tongon Tuhan ipatuduhkon Ham sonaha banggal ni kuasa-Mu in tongon Bapa. Halani ai Bapa, marhiteihon ni parpuhoon-Mu in, ajari Ham hanami Tuhan, ase hanami pe boi tongon Tuhan menyadari bahasa Tuhan yang kami sembah adalah Tuhan yang dahsyat. Halani ai Bapa, martarima kasih hanami homa hu Bamu, halani domma ipamonang Ham homa hanami Tuhan, sebagai halak-halak na domma monang riap pakon Ham, sebagai halak-halak na domma manjalohon hagoluhan tongon Tuhan. Ojur Ham hanami, ase hanami boi totap semangat marlintun, janah kinsah hanami Tuhan, na laho manrogop hu lobei-lobei-Mu, bahkan untuk menjadi saksi-Mu tongon Tuhan, ibagas pargoluhannami siganup ari. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo, janah marpangunsandeian hu Bamu. Amen.